Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Alfredo, manipod Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Alfredo. Dear Miss F, kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan nga Alfredo. Tubuak ti Nueva Ecija. May saak met kadagiti rinibo-ribo anaasam nga agdengdengeg kadagiti drama ngayong kaipatpatangatang ditoy YouTube. Ket naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a kapadasak. Mabainak kumangem ammok ken patsak a makaited iti adal ken liwliwa toy pakasaritaan ti biag ko. Nang runa kadagiti padak a dumdumngeg. Adda mabalin ti pamilyami. Ngam daytoy ket gapumatlaang iti panagsalukag mi nga agassawa. Nagnegosyo kami aging gaarin mang ay ti panagbiag mi. Nadaan kami iti maysa nga anak nga isu ti innak istoryaan. Awan makunak ken ni Cindy, malaksid a nasingpet, nagaget ken nautek. Kayat ko asawen nalaing. Adu dagiti nagbalin nga awards na manipod elementarya, sekundarya, aging gaan nagkolehyo, ket nagturpos daytoy kas summa cum laude. Ngem ti pakasuronak unay kenkwanak ket ti panagbalin na amaag ken bulsek itinagan ni ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ano ti kunam? Dayjay amay ti kayat mo apakiasawaan, Cindy. Wan, papa. Iti damo. Nailawan ka nakirelasyon iti adan asawa. Iti maysa met amamirmiraot ti kayat mo apakiasawaan. Ay, saan na mabalin? Papa. Cindy, iya. Nagano lalaki dita. Ado ti babaknang ken di adal nga gararam ken ka. Puro da profesional. Ang amnay din na Mike di kayat mo. Ha! Papa, nasingpet ni Mike. Ay, ore singpet namin na singpet. No saan mo ta nakadal? Ken awan trabaho na. Papa, adamot bukod na atanon. Iso ti suksukayan na. Kan may san, adamot trabaho. Ket, kontento ka ni tekas na klase ti biyag Cindy. Abay, di ko nam, kabalan na kaya biyagan, tiya pagtiping lang adaga. Papa, nagagat ni Mike. Uray anya klase ti trabaho. Sirken na. Uray pay. Ay ayatan mi ti tunggal may isa, Papa. Ti ko nam kit di. Ay-ayatan na kagaputabak nang tayo. Dahi ta, ti pudno. Papa, saan kumamit akas na ti panagsasauyokin ni Mike? Agbalin kayo matan amata pobre itikas na nga ibagbagayo. Nga po, tayo so ti panagkita ken ko na. Oportunista dahi dya lalaki. Nautak ka mati ko na. Di adal ka. Iso pangasim man iha. Di ka man agbalin ama ken bulsek no maipapan ken ayat. Papa, uray saan anak kaadal ni Mike. At daan mat dayto iti prinsipyo. Ken amuna ti rumispeto. Iso nga inayat ko ni Mike. Ay, yakamukan ka, Cindy. Makamukha man laangan. Basta awak man kan ka, Alfredo. No apay mat ngamin at tumukno sa dilangit tiguram kin ni Mike.
Awan mo't madingar aramitin na kan kajay tao. Maysa ka mat, Dolores. Sige, pag may maysa, andak nga gina. Ay, agpasugnod ka man lada ko san lakay. Ay na, bayam ka di nga minan jay anak ta. Bakit ni Cindy? At daan iti husto at awan. Amunan tinasaya at kansan. Saanan nga ubing ti anak ta. Iso abay am ka din nga iso ti ag desisyon para iti pagpakina. Ay, tila masakbayan na ti pampanunutek. Kasanong tulangan ti agbalin na biyag na iti din na dahi jay amay. No iso ti pakiasawahan na. Saan lang aruda na nakaadal, awan pa'y trabaho na. Sana bali tadamot trabaho ti anak ta. Kan may sa, mabalin nan tumot at tumulong ka nagiti negosyo ta. Diyaga mo kada kayo nga gina. Diyaga mo, noan niya tinakita yu iti dayjay amay. Takas tao na iti panaggusto yu kan kuana. Surun kon. Alfredo, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakaitan. Rumbang nalaang amaki asawa mutan ti kakaiso ng anak ta. Iti kasta, makita tapay dagiti agbalin nga apo ko ta. Iso nga awatemon ani Mike ti para iti anak ta. Iti kasta, makapagkalaysada mutan. Nakasagana ka din bakit? Itulod kan sa akma pa ni Jital Talon. Saanan, Mike? Siya kung ti agmaneho. Itikas na, di kan maladaw ang mapan ijay talon. Sapay nagpudot ti panahon ita. Angin bakit? Oh, Agtoy, inayon mo iti igatang mo iti abono, kanda dumapay akasapulam ijay talon. Saanan bakit? Adamat kwartak. Isuti igatang ko kadagiti masapul ni Jitalon. Mike, agasawatan. Noan niya ti kwartang matan. Iso nga awatan mo na ito'y. Cindy? Paspasin siya ang pailaang kumanipapawan. Amok adumtang tumatlaang ti panawan ang maawat na ka, kas manugang na. Agan anas ta pailaang lakay. Awan pare ko titi dayta bakit? Naano sakmat? Banag apagyamyamanak unay kan ka, Mike. Kat sapay ko ma, tadi ka mauma. Sapay ko mataag tali na ti kinaanos, kinasingpat kan kinagagat mong asawa. Wala, ikarik dayta kan ka. Bakit? Nagswerte mo tin dayta lalaki. Daytala dumaw dawat iti anak ko iti kwarta ti amuna nga ramitan. Na nagmayat laki din atapisan. Apa yun, Alfredo? Ha? Mangmas-mas-mas ka mat. Apay ka di. Asino ti kasunod mo? Sino kumapay ngay? Tinalayng amanugang mo Apay. Opay, di mo ita nakita iti salas. Di mawat manan iti kwarta ka ni Cindy dayta, Mike. Yapo ko, ay. Surun kon iti dayjay, Mike. Ay na, saan adimawat ni Mike? Talaga nga intad ti anak taday ti akwarta. Saan akayat nga awatan ni Mike ngam impilit ti anak mo? Husto ka din day tapan ang gurkuram kin ni Mike. Agasawadan kin ni Cindy. Manugang tan ni Mike. Iso nga awatom ka din ni Mike kas parte ti pamilya tayo. Ay na, pirmi apudot na ita. Gilat ko man pa dito indayon. Iridip ko bit. Sakto mapa ni Jitalo ninton malmalam. Sana bale, tanalpas kumatan na kiti marami di jay.
Nagana sa nabiyaga, Mike. Nay, da kayo magayam, papa. Gusto na ito nga raramidem. Agililad ka lang dita, wun? Kahit noadan to pa ka sa pulam, dumawat kan tulatay ti anak ko. Ha? Kuha, papa. Awan lang aron na nagadalam, awan pa'y trabaho. Ingkalay sam ti anak ko, tapno ada pagbagasam, kasta? Nay, sana pudno day ta, papa. Oho! Pagkukwartan lang ti anak ko. Dahil tao ti pudno. Sanot, papa. Adamat bukod ko akwarta. Amoy mo't nagtrabaho kay Jetalon. Adumot dagiti mulak anatagan prutas. Amom nga minabaknang kami. Ano ti negosyo mi? Amom adi adal ti anak ko. Kaya tada na talaga na trabaho na. Kaya nagmaymaysa nga anak mi. Kaya ti suti agtawi iti amin. Kada kiti mapanawan mi akinabaknang. Iso ngay nalam tirik na na. Tapno maibiro ko mo ti pagnamayam. Uray marigrigat ni Cindy. Isulat ta ti babaya kaya't kung ikalay sa. Ngamin, isulang ti babaya nakariknak itipod mong ayat. Nga uray kasto ti kasasaad ko. Ket inayat nakmat itinapod no. Ket kasta akmat kan ko na, papa. Oho! Adula amin. Nakalalay ka nagrasom. Mike, iho. Mama. Da kayo magayam. Wan. Malmal pas gaya mentar aramida makubo-kubo dito'y likod ti balay. Uwen, mama. Imbagla pagtamtambayan no kastingal daw. Ay, wan mayat dito'y nangipwestuam. Nalamiis ti angin na. Naparir no kasto'y ngal daw. Uwen, mama. Malahos to pa'y lang day ta iho. Umunag kan tamangan tayon. Nakaidasaran ni Loleng. Ako, sige mama. Umuna kayo namangan. Sana pa ngamin na mabisin. Nagmerienda ngamin itay. Ay na, di mo lata ni kaskaso ni Papayo. Kasjay at talaga ti ugali. Saan ang mawawatan? Ang nasingpot day tiyay, iho. Basta saan mo apakpakitaan iti mati. Palawaam pa'y kuma ti panakaawat mo. Patya kadumtang tumatlaang ti panawan ngagbalinto anasaya at kilangan langin nyo. Uwan mama. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko. Nagpintas matan ti inaramid mo a kubo-kubo ijay likod lakay. Day jay. Basic lang da kita kanyak. Bakit? Anya? Kat, kumusta kayo matan ken ni Papa? Kasi ti sigod. Awan pa'y nagbaliwan na. Kagura naklata ti amam. Talagan sa adinak kahat. Para iti prinsesa na. Bayam, kasaritak tumanin ni Papa. Saanin bakit? Amano ibagana pa'y nga agipulpulong at. Sa pa isang kaibagana. Ngayon kalay sa kakano. Gapo tabak nang kayo. Kan gapo kano tada na talgad at trabaho. Ba nag-asan matapod no? Saan ka din? Uwan met. Among no kasano ti panagayat ko kan kasindi. Iso na lang. Tamakapikon mo't no maminsan. Nang runa no ulit-ulitin na ti ibagbagana. Iparupa na launa ti kinamarigrigat ko na ikamkamang. Ay, siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo kadagita nga ibagbaga ti amak, Mike. Awan ti rumbangay dawatam iti pasensya bakit? Maawatak ti amam. Di kagdanag. Ar-aramidak mati amin akabailak amang ipakita kan kuha na abidot dagiti atap na kanyak. Papa, Apay, Cindy. mabalin kayo kadi akasarita. May papanitian niya. Tiga ni asawa. Apay, nagipulong kan ka. Papa,
Apay ka di akas na unay tigura yu iti asawa. Apay aya akanayon anapudot ti ulo yu kankwana. Nakasingsingput mat kada kayo ah. Basta! Agbura ka dagos ti darak no makitkitak ti asawam. Awan mo't madingar aramidan ni Mike kada kayo, papa. Oh, Iso lang arod aminan ti makakaamo dito balay. Ngam addamat lat na ibagayo kankwana. Husto kumamatan ti panang tagtagibas sityo iti asawa. ay, diya ka mo kan kasindi. Nakadadong amin agar arab kan kay di. Puro dapay ti adal. Ngem, dayjay pa'y lamay ti kinayat mo. Awan lang karoon nagadalan na. Awan pa'y trabaho na. Suron kon. Papa, saan nga adal ti pangibasaran iti panagasawa? Kan maysa, di mat uray da kayo. Kat saan ang nakaturpos iti kolehiyo? Ah, Ngam gapo iti panagsalukag yo. Rimang ay iti panagbiag yo. Aging gaan nakaipundar kayo iti negosyo. Kat napaadal da. sa bali aksindi. Di nakman ni kumpara kan kuana. Agpada kayo laang papa. Isungarod ang nagustuak ni Mike. Gapo iti kinasingpat kan kinagagat na. Kat amok akas na kayo matidi. Kwa. Diyak kaya't adumtang to ti gundang may. Amapunuan kat masungbatan da kayo. When no pumanaw dito'y balay. Jay pumanaw. No kastaman bilang. Sumuro taktoken kwa na, papa. Anya. Panawan na kami kan ni mamam. Gapulang iti dayja lalaki. Natural, papa. Asawak ni Mike. Aniya. Papa, umay kayong tamangan tayon. Awan ngamin ni mama ka ni manang luleng. Arimwarda, eso siya akong tinagluto. Umay kayon, taggidan tayo namangan. Umuna kalatan namangan. Umay kayon, papa. Napudot pa iti sabaw. Naidasar kon. Nagulit ka niya. Ha? Mga anak tulad tayo dun kay kayat ko. Mangan ka siksika. Sige nga, papa. Ni matsindikan may kada iti tira sa tibalay. Kasla napas na ti panagsarsarita da. Tinasayat, umasidagak. Iti kasta, mangag ko ti pagsarsaritaan da. Ditoy akon, nalawag ang mangag ko ditoy. Talagang sadi na pang maklong ti amahan, Cindy. Diyak man amokin ni papa. Kanayon ko adamagan iti bagit. No apay nga taakas di titrato na kan ka. Araramidak mo namin nakabalag. Tatno maawat na, kas manugang na. Gumawan lang ta. Agan anos ka ay. Amok adumtang tumat lang ti panawan. Amaawat na ka ni papa. Karon to nga tama pasamak dahi tapakit. 2 taon mo tanti na palabas, di po nagkalay sa ta. Ngayon isungot lang ta titrato na kanya. Mauli na iti apan nakisaritak ka ni papa. No talaga asaan pa ilaang nga agbaliw. Nasaysaya at siguro no lumasin ka. Lumasin da ka no. Ayun ba kayo? Kasanunda mamakan pa paano lumasin ta. Alangan nga ibati ta ida dito ay. Masaksak tanak ngamin no makikita akas dito trato ni papakan ka. Di ka madalagan. Okay ka lang ba kayo? Kabalalak pa yung nga ibturan titrato na kanya. Kasi da ngamin ka ni mama, na ibati ta ida dito ibalay. Lakay dan, kan bakit dan? Sikati makaamay. Angam no dimon ka ba ilan? Ibagam lang kanya. Si sasagana ak asumurot kan ka lakay. Uray gayam kas jay titrato ka ni Mike. Adapay lang concern na kanyak. Papa, baybay nyo daytan. Siya akong timang bagkat amang ipan ni kusina. Sa kon, Nadagsan day ta, papa. Bayan yun. Siya kunak may. apay, anyat pa kung kunam kanyak. Diya ka ba ilan ta lakaya kon?
Analupuya kon, nakapsutak, kasta. Ken siya lang tinapigsa, ken makabail. Papa, Di nakbibiyangan. Ala, pumanaw ka isang anak. Kabailak da ito kunakmat. sige. Makamu kayo, no day tati ko na papa. Panawan kayo, pay. Di nakmaala iti kinagin si singpet mo, Mike. Mapan kayo pa'y laeng. Agsubsubli akon. Kung namadla na sino asan to. Pwah! Pagkatakit din da ito, itepan kun ije kusina. Ay, nasla, kupit ti baro ko. Diyak, mag-aso. Ay na, imbaglaangan ta na itaray na kaadagos ni Mike dito ospital, Alfredo. Tano saan, amangan no lamlamayan da kaitan. Agyaman ka gaputan na ilasat mo ti may kaduapan na kay stroke mo. Bakit? Bala, urno sa bunti ba, Kim? Agturungan da sindi kan Mike dito eh. Ma-discharge ka matlaang ka no ita ko na ti doktor mo. Bakit? Agbaliw mo't nga taitan ti tratom iti manukang mo. Nang rona kat iso tinangispal iti biyag mo. Oh, inayadin niyo ti magna, papa. Umay kayo, papa. Sa labayan kayo. Kwa, sanan, Mike. Kabalak matimag na asisyak. Ay na Alfredo, itulok mo ka din asal labayan na ka ni Mike. Iti kasta saan ka na marigatan. Nangato pa'y lang amin ti pride mo. Tala ka dita, Dolores. Kabalak kunakmat. Ala. Bayan niyo latan, mama. Basta inayadin niyo lang ang timag na, papa. Itikas na saan kayo amatumba. Ala, mutoy na kita siya, mama. Cindy, yun una ako ni Jay, baba. Urayan kayo ni Jay. Mapana ko ni ti parking lot, ha? Alfredo, husto pa'y lang date apa nagbasbasam iti dyaryo. O ba'y kantamangan tayon? Nakaidasaran ni Loleng. Ni Mike, si Mangpet ka din. Saan pa'y? Amangan numadamdama pa'y daychay. Umuna tayo na mangan. Saan? Urayan tayo ni Mike. Panagkunak at paawit din tayo, Jay. Agigindan tayo na mangan. Ay na, nagdadakil gaya mga nagatimulam apagay, barok. Uwan, papa. Dadakil ka nagpipintas ti dawada. Sigurado amayat ti apit mo, no agtalin na tigas ta kinapintas da. Agingat maloom dagiti pagay, barok. Uwan na, papa. Sapay ko mga rod. Tawan ti umay abagyo. Aginggat maapit na kitoy. Itikas na, sana malugi. Wala, ay nagmayat dito yan. Makapapangar itirik na. Tamayat ti puloy ti ahangin na. Presko. Uwan, papa. Iso na lang ta medyo napudot mo at no tumangan ti aldaw. Mike, barok. Apay, papa. Pakawan na kumakadagiti saan na nasaya at ngay nararamid. Kanin sa usawang kukan kay ti kalabas. Nagbali na ka na ulpit kan ka. Tilabagik ti pampanunutak. Kahit sapay lahuma, tamapakawan na. Awan tinumbang nga pagdanagan nyo, papa. Iti ka ano man. Jack pulos nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Kahit pagyaman ako unay. Tanaka-amiris kayong matlangan. Kamaw dyanan na. Maawat dak matlangan kas manugang nyo, papa. Katlaw na ya, barok. Ket ulit tagtagin daw iti pambakawan, Dakhel abiddo tinaramid ko apananggurakan ka. Iti likudan tinapintas ngayon pakpakitam kanyak. Amok nga ado ti masoron.
Wenno manggura kanyak gapu iti kinaulpit ko a katugangan. Ngam awatek amin dagita a komentaryo. Ngamin amok adakkel ti nagbiddutak. Ita addan dua nga apo kumi manipod kada Cindy ken Mike. Adapay kit di agin magat ken sinming pet ti manugang ko. Kinapudno na nasingsinged kami paykit din nga agmanugang ngam iti mismo nga anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kumata nakaibati ak iti adal nang runa kadagiti padak adumdumngeg. Miss F, pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Alfredo. Ken ka pagayam, Alfredo. Bilibak met ken ka pagayam ko. Ngamin sikan a mismo tinagsurat tapno idrama mi toy pakasaritaam. Banag a pangidayawak unay ken ka. No sa balilaang siguro kat mabaindan gaputa isuda tinagbidot. Adu ti kastoy apasamak wenno pakasaritaan. No maminsan kaslasaan a nakapapapati nga mapaspasamak dagitoy iti pudpudno a biag. No apay met ngamin nga adda dagiti katugangan ken manugang asaan nga agkakaalaan wenno agkikinnaawatan. Banag a pagparparikotan dagiti asawa ken anak gaputa isuda met ti masaknan. Kadagiti addaan iti kastoy a sitwasyon, ditay kuman urayan nga addadakes a mapasamak sa tayto agbaliw. Ngamin, may salaang ti biag tayo. Inted dayto ti Dios tapno agiin nayat ken agpipinnatag tayo. Alakastan pagayam Alfredo, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngag. Iti daytoy agundaway sabali manen asurat ti inda ikan biag dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ket naggapu ken ipagayam tayo nga Roxanne, adi na inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Roxanne. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalangan itinagan nga Roxanne. Adu kano ti marayraya aw kanyak idi ubingak. Napintas ken nalukmegak kano ngamin idi isu nga kay kayatdak a pagsisinnublatan nga aw-awiren. Makunak a naragsakak a tao. Naragsak ti nagbalin a biag ko, idi ubingak. Ngem dimteng ti maysa a pasamak, asaan aninamnama. 13 ti tawan ko idi natay ti amak. Manipod idi, nagbalinan a miserable ti biag mi, nga agina. Gaputa namin pinsan a nagbaliw ti inak. Agtawunak idin iti 15, idi adda na amam mo ti inak a Muslim. Iso ni Abdul. Aggusto launay ni Abdul kanyak, isu atila maititad na arigalo nang runa unay iti inak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Asino nga tati bisita ni Nanang? Kasla damot kasarsarita na di tasalas. Ay, si Rebak man. Ay, nimat gayam Abdul. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Ay, uman si Dagak. Tapno mga ko.
Umay ko kumadamagan na nasunya, no kaano kayong agbayad iti inutang yung kanyak, edi na panalawas. Ay kwa, Abdul. Pasensya ka pa ilaang, ngamawan pa'y maibayad ko itakan ka. Kan lumabalain, kasaritam tuman laangan ni Bus Alay. Tainton umay abulan to ti panagbayad ko kan kwa na. Mga no di nakanton ikan, no saan ka makabayad ita? Agsingsingir kami ng ti-dealer na, nana. Amamoy mo tan ti-dealer na, saan ka di? No inbaga na nga itan ti panagbayad mo, agbayad kan. Day takat nga ro, ti parikot ko ita, Abdul. Tsaka no sa dino ti pangalaak iti kwarta. Na ilumluma kun iti utang. No kayat yo, siya kung timang bayad iti utang nyo. Ha? Ulit man ti kinunam, Abdul. Siya kung timang bayad iti utang nyo, kunak, nana. Ay kwa. Ay saus, nakababain mat kan ka, Abdul. Amangan no jak to makabayad ka dagiti utang ko kan ka. Saan kamat asingiren adagos na na? Kan may sa mabalin kamat ang makabayad iti sabali a pamuspusan. Ay sige Ibagam nga raw, no kasano ang makabayad akin ka. Saan kayo asingiren? Iti may sa kondisyon. Kanya kondisyon. Ited nyo kanyak ti anak yu ani Roxanne. Ti anak ko kunam, Abdul. Una na. Malaksit na siya kung timang bayad ka dagiti utang nyo. Ikang ka pa iti 100,000. 100,000 pesos kunam. Dakalagat aday ta. Saan ka dinana? Kaya saan lang aday ta? Ikang ka pa iti supply mo. Ha? Ngayon. Ikang ka iti supply mo. Ang maiparit nga agas. Kanyat makunayo. Uwan, Abdul. Itad ko kan ka ti anak ko. Basta tong palom dagit. Kasta tarupam si Karoksan. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Abdul itay nanang. Ilakla ko nak itiday kaya Muslim. Isukat nak iti kwarta kan droga kasta ka dinanang. Ay Karoksan anak ko. Kastoy na nga main. Di Abdul umay nakararmun. Iso ti bagbaga na kanyak. Kaya't nakakano nga asawaan. Jakmat ayayatan. Kan may sa ubingak pa'y tapno makiasawa. Masigurado ka na pintas ti biyag mo iti danana. Adu ti kwarta na. Saan kan tong agrikat? Agsardeng kan nga agadal. Kat sumurot kan kuana. Ti kunayo ka di, kat napintas tagbalin aka sa saad ko iti din na day ak pusher. Hostown, Roxanne! Amok no anya tinasaya at parakan ka. Isong agtungpal ka iti bagbagak na awatam. Sana para kanyak dagit ang ibagbagayo nanang. No dikat para lang iti buko dyo pagragsakan. Ayan ti konsensyayo. Diyak ay ayatan ni Abdul. Iso ay diyak makikalay sa kankwana. Suker ka nga inanak. Anay ko nanang. Awanan maaramidang pay no siya kun tinagdesisyon, Roxanne. Gaputanak ka lang, nawatam! Kumusta ti anak ko nga asawa? Kanayon kami nga aga pa. Kaya't nati pumanaw iti balay ko. Iso ay, tajay, inkulong ko iti silid. Inpadlak ko ti reda, tapno sana makarwar, nana. Talaga natangkan ti ulo day chay ngoping. Pasensya mo na. Ayun gayam. Adda ka din diing karim kanya. Atoy, 5 pa kiti data. Ay na. Nagsaya at no kasta, Abdul. Wow. Ayos. Saan kayo kuman? Nga garamat iti marihuana. Tanangin na data. Sige. Agawid akon. Tapno maarami ti kay kayatyo. Sige. Katagyaman ak, Abdul. Abdul! Lukatam tiridaw! Pangasim! Parwaran nak ditoy! Abdul! Diyak kayat ditoy! Pangasim, Abdul! Parwaran nak kuman! Mabutbut lang ako na yan!
Saan pa parwaran? Ada marami ka? Masyan ka kumamat kanya. Pangasim. Di na ko maikulong dito. Ay! Di nakmat pugawan iti asok ti sigarilyo ma. Kayat mo ka di nga parwaran ka dito eh. Amo matanala ka aklangan ka sarsarita. Parwaran ka. Uraan niya nga oras sa kayat mo. Agpaiso? Ngamiti may sa kondisyon. Sige, panyo dahit na kondisyon. Maramida kami na kayat mo. Basta parwanan nak dito eh. Para sa akin na, Roxanne. Dahil talang ti kondisyon ko. Abdul. Awanan ti adupay asawom. Adupay lang amin ti artim. Asawa ka mo ton, sana ya. Iso nga di ka nga rod ag-arte-arte, ha? San Abdul, pangasim. Umadayo ka kaya. Agtal nakakunak man. Di ka natagari. Agtungpal ka iti kayat ko. No di mo kayat ti masak. Oh, Yan na. Hindi na kumaman sinito niti sigarilyo. Pangasim. Natukid di nga reklamo. Agtal nakakunak. Dahito ito. Uray mano pa siniti sigarilyo. Di tayo, ma'am. Iti party ti bagin. Napintas kan tulad ka para kanya. Mismo nga umay ka. San Abdul! San! Nagsakit tintero bagit. Nagut-ut dagiti siniti sigarilyo iti iman. Diyos ko, tulungan na ko ma. Tapno makapanaw akong iti dayti ng impyerno. Naranaganin ni Abdul. Nakalukat dagiti tawa ti balay. Gundawaya kung daytay. Tapno makapanawak. Magnaak iti tawa. Diyos ko. Anya daramita. Yaka mo na sa di na ti papana. Sa di na itan ti pagturungag. Mabisinak pa yan. Ada ka di urayam, miss? Kuwa, sir. Awan. Apay nga agsang-sangit ka. Napanugak ngamin, sir. Tinapot no na. Intarayak tinaulpit nga sa huwag. Kanayon na kami nabugbugan. Iso nga idinadaanak iti gundaway. Naglibas sa timanaw ka di balay mi. Kasta ka di, ha? Ala, umay ka, tamapantay di opisina. At damot lagi di ti asawak. Umay ka, tagam mo kayo. Kuwan, sir. Di ka madanagan. Saan kami adaka sa tao? Da kami ti akin kukuha iti dahito gasolinaan. Kan kaabay matlag ti grocery. Umay ka, tapno makapangan ka. Tanay, langam ti mabisbisin. Kalpasan na, aginana ka. Mala, umunag ka, iha. Ipapabalay mo. Nagdakkel ti balayo, sir. Wen gayam siya ni Attorney Dominguez. Ti asawa ket may samat lang attorney. Awan ita diti balay. Tama kumikom kadagiti kliyente na. Rabiin to na makawid na jay. Anyat nagan mo, iha? Roxanne, sir. Ada ka din anak mo. Awan pa'y. Manipot ita. Agyan kan dito yan, mi. Aba gusto. Ada bakanti asiled iti dorm dagiti boys mi. Kaya dagiti daduma pa'y atauhan mi. Di kagdanag. Tado dagiti kakadua mababae, ha? Apag iso, sir. Kat no kayat mo ti agtrabaho, mabalin ka agtrabaho iti gasolinaan, wano iti grocery. Wan, sir. Kaya't ko lang unay ti maadan iti trabaho. Kat agyaman ako unay kada kayo. Ikarigatak, igaad ko niyag trabaho. Di kay to agbabawi iti panangalayo kanyak, sir. Nasaya at, iha. Manun titawan mo? 18, sir.
ubing ka pa'y lagayam. Agad adal ka kadi? Uwan, sir. Alala. Ituloy mo itong arot agadal, into no may manan apa nag-enroll. Pagadalan na kawan? Kasta ter aramiden mi kadagiti agbalin, akadwa mi diti balay. Iti kasta, dumteng to ti panawan, nga umasinso ti biyagda, kat adun tumat dagiti tulungan da at tao. Agyaman ak unay, sir. Awanan niya man na iha, basta saya ti trabaho. Di mo dadaalan ti panagtalakmikan ka. Tay karimi, iti kadam, iti poder mi, agbalin kami anasaya at gayam. Kaya't mo ka di nga ikan iti pagnakman ti asawam, gapo iti nararamid na kan ka. Uwan, sir. Kaya't ko lang unay. Anya, pimanaw ti anak ka. Uy, linibasan nak ti anak yun, anang. Kaano pa ya pimanaw? Agduan na Domingo. Makapasuron. Na may isa anak da dyan nga babae. Masapol ang mabirukan ta ti anak ko, Abdol. Pulis kami! Sige, so kumiyatan yung taglawlaw. Kwa. Hey, saan? Saan na ka matiliwang? Awan basel ka? Sir! Ada pa kita ti marijuana dito eh. Awan amok dito dito, sir. Saan ko ako dito marijuana, sir? Sir, ada pa dito Abdul Malik. Arestado kay ti panagaramat kan panaglako iti may parit nga agas. Kasta metan, ti panang malmaltrato iti asawam. Kaya manan ba na Roxanne? Isugayam ti nagipulong kadag iti pulis. Ay, saan? Diyak kaya timak mo lang. Saan? Anya ti madamag, sir. Nakakulong ka din ti asawa. Wan iha. Natiliwan ni Abdul, akadwa na ti inam. Adu ngamin tinaduktalan da nga illegal a droga iti uneg ti balay na. Ninanang, nakakulong ka din. Nakakulong. Ada ngamin naaladag iti pulis a droga iti bulsa ti daster na. Iha, amo ka naliday ka, gaputan na iraman ti inam. Okay, aklang, sir. Kinapod nun. Nabayagan akayat ko ti agipulong kadagiti pulis. Nga mabutang. Husto lang ti kasyay. Tapno ikaro na tinagbasulan na. Agyaman ang unay kada kayo, sir. No saan aga po kada kayo. Ang mga nagtultuloy pa ilang ti kasyay ng aramid na. Ita, awanan ti pagbut nga. Kat, ti kanayon nga ibagamikan ka, Roxanne, iha. Igaid mo ti agtrabaho, kan igaid mo ti agadal. Tapno inton, makaturpos kan, kaya't makatrabaho ka. Makabirok kan to itinapinpintas a pagbiagam. Uwan, sir. Kat utang ko kada kayo ti amin. Ita Miss F, dandani akon agturpos iti inalak a kurso. Naragsak ka na namay tinagbalin abiyag ko iti poder dagiti agasawa a Dominguez. Mariknak ti panang ipatagdaunay kanyak. Didak imbilang asabsabali kadakwada. Isung aramidak matamin a kabaalak tapno makatulong kadagiti negosyo da. Ket igagaad ko ti agadal. Iti kasta makaturpusak ket masubadak met ida iti panang tulong da kanyak. Ammok nga adu pa iti panubok a pagdalanak, nga maibagak a nakasaganaak amang saranget kadagita a panubok, ta isu ti dalan nga agturong kadagiti arapaap ko iti biag. Miss F, agyaman ak una iti anos mo anang ibasa, ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Roxanne. Ken ka pagayam, Roxanne. At datay pagsasao iti Tagalog ako nanaket, habang may buhay, may pag-asa. Narigat kan nasakit man tinagdalanam, ngam dumteng kat dumteng tulat ta ti aldaw ang makabangon ka.
Saan ka amawanan itinamnama? Amok nga adda agururay anasayaat para ken ka. Igaed mo nga rod ti agadal, ket di mo dadaelan ti talek nga inted dagiti agasawa anang tulong ken ka. Di mo ida liplipatan. Tano awanda, saan mo mat anaragpat ti ayan mo ita. Alakastan pagayam roksan, ket agyaman unay, itiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat, ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan, nga iti naminsan, adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag, nga umay mang tadadal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangeg kakabsat. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan Asina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anayat adumdumngeg ditoy programa. Ilingad na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsak a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jack nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakilaang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti naduma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagaget ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga tsak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apa adi pa naring dagiti ubing. Inton ko maladaw daman na mapanag-eskwela. Nakaluto akon. Tiingam idan tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado ita na kay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita aman day ta. Gapo iti sobra aki nagagat mo, malipatan pa yun kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takas na di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapa pa yung mapanay pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sikat makamo, bakit? Bakit? Agpabis kayang inton bingat.
Amang ano, abutak ti dua aging katalong aldaw ijay. Urayak nga minti isang at kuan natang kalpasan ti pa nag-deliver ko. Kasanon ngay dagiti mai-deliver iti ordaneta, lakay. Inawaga ko ni Rene. Isupay ti kadwa magpa-ordaneta inton bigat. Kat iso nga rod, Bilinam to ni Nancy, ta isupay ti makamu kadagiti ubing wen. Kasaritam to mo ti ni Brenda, ta isupay lang ti makamu ije pwesto kabayatan ti kawan ko. Wan, awan rumba nga pagdanagam. Amudamot kit ditar aramidan na. Nairwamdan ang mapampanawan no kas ding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan, tapno di ta mapuyatan. Masapat pa inton bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam, matungpal dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Diyak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang, siya kon ti makamo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kasta, Nancy. Sana bale, nayunak to ti itid ko kan ka nga allowance mo. Ah? Ay kat pagyamanak unay no kasta manang sina. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo dito'y balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makamo. Sila, cellphone mo sa jagun unay, itay pay. Aywan tatang, nalabit adagiti customer ijay pwesto dagita. Eh, pwede mo sungbatang kay. Ang mga no importante matibagada. Ah? Wan tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubwata kun amapan ijay pwesto. Apay di pa'y simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ijay Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Ay, sa bagay, ay nagagat at talaga ni Limwail. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyaklaang amay sa, nairwama kong tatang. Kas diyanan, manipod pa'y idisaan kami nga agasawa. Wan makidi Bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Ah? Aywan matatang. Iso matar aramidok. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti duha nga anak ni. Nasaya at mat tasimangpet kan Limuel Barok. Ne, ada kayo magay, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Masapa ka no nga minti exam na inton bigat, iso anasapa mata na gawid. No kasta, di pa'y simangpot ni Sheena? Awan pa'y mat nga rod, ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano amakontak ni Nancy itay malam? Iso asya kun tinawagan na. Kasta ka di? Hala, maturog kayong diti balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Wan nga rod. Rabi imat nga paison. Sakat makaturturog ako. Wan ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mo to ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no atid dugman ng tipila. Ayun, siguro, Barok. Wala. Huwag kayo maturog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Atong sakit ti customer mo ita, bakit? Itay ka pa a-text dita. Ah? Ay, uwan nga rod. Agsasarunod agiti ag-deliver kan agorder iti natang lakay. Nasayad no kas na bakit? Blessing amin na kita kadata. Wan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Kaya aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kadwak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tamerihindan mi.
Ken agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang nga agbiyahe ni Rene ita? Saan tayo lang, Iso nga raw ti kadwak nga repair. Awagan man kay din ni Randy. Paiso pa lang ti ag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso da pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makain na nakamay, bakit? Ayawan alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, sigurado nga agmalmalam kami nga repair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, apay nga daka dito eh. Di ka natagan eh. Rene, Kailiw ka una yan, Sina. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga umunag dito eh? Di na basta mabali na panawan ti wilwilding na, aging kamalpas. Ay, wan, ngam agparbang ka kuma. Saan dito'y kunakmat? Pangasim. Apay, di ka di mahiliw kanyat. Kailiw ka Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay mi. Pangasim Rene. Sige, rumarkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmet? Mabiit lang kay tayo, Sina. Ay naaldawan, Sina. May sa oras mo sama dita sa angot ti sarmingan. Saan matatatang? Kanya nga saan? Kano nakalablabas ita si Pimon nay. Itay kapailan di takiday kas kada kurimat-mat mau. Ay apaw, mabuong tonta sarming iti ka sa sarming mau. Napintasak matlaan ka di tatang? Makadlawak sa ita mampay akasta ti pamayama mangurnos iti bagay. Saan kamit akasta sigaw? Ni tatang mo't, sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan, Sina. Mapan kapaylaeng agsubsobli akon. Tatang. Ay, Sina, di ka aramid ko nakmanan. Agpanunot ka na sayaat. Di ka aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramida. Nasimpot to'y anak yu. Siguradwam lang, Sina. Nay, narabyan ka ba kahit? Da ka matgaya man, Limuel. Wen, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami matanal pa sa Jigardain na. Awagan ka itay. Sunduin ka kuma. Hindi ka mat makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat nga min ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan. Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti sidam. Nagluto ak iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak iti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan tinag-inistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kagaruda nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni Jonah itay bigat, mama. Masansan ti irurarda iti da ichay at yun. Mapanda ka na magpaparlor, mama. Na, anyat ko ang da ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, kasjay. Ay, yak kurso na da ti gargaraw da ichay at yun. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mo ti buksit na. Sakat kastaunay alabas iti bibig na. Matidog pa dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao na mo't mama. Ay na, inton kuan maimpluensyaan ti asawam iti dayjadyo na. Sapay agdudu maalalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpot ni Sina.
Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko, ikasawa. Sina bakit? Saan ka numot asimrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ah? Ay, awan matimbagbaga na kanya, lakay. Naglokon da dya tao. Uray ko mamot no umawag o nag-text man la ko ma. Agur-uray dagiti ahente iti palengke. Padasag akong takan, lakay. Amang ankit dimot no saan pa'y anak kariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver idirapi Nalabit na kasta. Ayun ba yamon? Siyaklatan ti mapan mga laka dagiti simang patan natin. Ayun gayam, sumurot ka? Ah? Ay, kwa, saanin lakay? Adda nga min lakad mi kiniin San John na ington madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong ti mapan iti pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale ta addamot da Brenda ken Marie Ichay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwa ken ka. Oh, apay nga itaka lang sina. Ito ay apay lang ang gururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel Ijebalay. Iso nga inasikasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lang. Okay. No problem. Tinapatig katadakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko tijakpan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya? Apay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka matunay, Rene. Oo, nagtapoy ka. Saan adito'y ayan tiritaw. Narigatan, ang mga noda makakita ka na. Lala. Unag ka nga rodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaal ti binukal na a pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang ti anak mo. Ay, way na balayan. Kat siya kunti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasjengar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakita. Kinapudno na, nasakit tinakam ko kinisina. Kasla na pukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Dak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, balayan. Sikapay laang tinangibagaak iti daytoy abalayan. Dak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day jay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbagaam ni Sheena, sakbay amala daw ti amin. Ay, hindi ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sina apaman na sumangpay. Agyaman na kabalayan, katsapay ko matadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday jay alalaki. Kat idyan namatan tikas jay nga aramid na. Di met binagbagaan ka idain, Sina. Tatang, Mangibabayin ka. Hoy, sinaamon day je arene sakbay amamuan ni Limuel ti may papan ka na kayaw. kuha, tatang. Anya nga kuha. Giyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tadusaan, ang mga numapatay na ka ti asawam. Nakasingsing po ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaananos, ngam kasta ti subad mo keng kwana. Tatang. No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw, kasta teraramidan. Agbayin kamot iti asawam, Sina. Jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo kidiya. Adalang rod asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang. Anya pala ti biro kami ti asawam. Adaminan kan kwa na. Gapu ka day, talaklakay, iso nagbiro ka iti bubeng. Amom ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo,
Hindi pa'y mangarod abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, namnay mahiblada ka na. Ay, di ka man nagsangit-sangit dita. Putin yun, ti relasyon nyo iti day rin ay. Kat ipamaysam nga si kaswan ti asawam kan nagitanak yaw. Nagbakasyon ka pa'y lang. Oray di ka pa'y lang mapan hindi pwesto yaw. Tadama ni Brenda ang pagtalkan nyo iday. Isaw, ti makamu iday. Uwan, tatang. Ikarik, sina ako ni Rene. Ngamkit tawa kakasanita yun ni mama. Tadi na ni bagbagakin ni Lemuel. Noan niya man tinakita na. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon. Diyakon makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanindak ko ma, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Lemuel. Ngampuspos ko laklatan ti rupak ama kisangsango ken kuana. Ti amak kan ti ina ni Lemuel tinang ipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi ken ni Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan ang nagpakpakita daytoy. Nagsukatak metten iti Facebook account ken cellphone number iti kastaket din akon makontakpay. Manipod idi, sagpaminsanak meten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan meten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti agaamak. Aging gaan nalipatak meten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ka ni Lemuel ti amin nga maununa anak met iti buteng. Siguro kat nasaysaya aten adi na maamuan iti kasta ket saanen daytoy amasaktan. Ket awan metten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin aparikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman kan saan kat adalat tapan na kailawan. Ngamno daytoy kat inday pagbabawyan, adda barong agsapa asumangbay amang ted iti baro anam nama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo babaen iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas.